Mubagra taibini naikol jakha. Jisu ha gurugui chukna hani kokno prungkha. Tei lokuro kwbangma bonorok tharlaikha. Borok apro Jisu no bugra hani sawi manya. Phia bo borok no kaitoni hani borok bahai ke tongna nang amono prungkha. Bukha kaham ungma baise borok samung kaham khlai mano ni Jisu saka. Bukha hamya borok hamya no khlaio. Kaitor khenayo norok ni bukha no bini bukha hai ingrenani. Samung tai kanmung rok no tui tawana jakdi ni Jisu saka. Nini langmao kaito no sebus kango tondi. Boni kok khna di bono poito khlai di. Bose nung nangma rok no nonor ronai. Jisu osuri mungno prangkha aphakai tor nini mung kuthar chukna hao nini naima teingma hai o hao bo ungthong chini tinini nangmano rudi chungno nini kok khnai tong mana tei chubadi bebak phan molbrum no nini mangse. Ulokhe Jisu kaisa kothoma saka khoroksa borok holong saka bini nok tangkha koto nabar watui kaisa phaikha phia ano holong saka o tangjak ma bai abo kwagui klailia. Tai khoroksa borok khe kwsap hasing saka o nok tangkha nabar watui kotor kaisa phaikha phia abo hasing saka o tangjak ma bai klai bai thangkha. Ang norok no prungma rok ungkha a holong haise hwnui Jisu saka ani kok thaitei tongdi hwnkhe norok a holong saka o nok tangnai hai wngui manano. Paithak jora naitongmani bagui hambai abo hai teibo video rok naina bagui channel no subscribe tei share khlai di.